upplýsingakerfa mikilvægra innviða. Í þeim lögum skilgreint hlutverk CSIRT og gegnir CERT-IS því hlutverki hérlendis. Í fyrsta fyrirlestrinum verður fjallað í stuttu máli þær áskoranir sem þetta nýja hlutverk hefur í för með sér hjá CERT-IS og þau áform eflingu og uppbyggingu sem ætlað að koma til móts við það. Í þessum fyrsta fyrirlestri verða það Kristján Valur Jónsson, fagstjóri CERT-IS, öryggi sveita Póst og fjar, og Unnur Kristín Sveinbjarnardóttir sem fagstjóri öryggis fjarskiptaneta hjá PFS. Gjörðu svo vel, Unnur og Kristján. Takk fyrir það, Þorleifur. Og við ætlum að renna þessi frekar stuttu máli yfir hvað við hjá CERT-IS sem að gera, hvað við stöndum fyrir og hvernig við erum að undirbúa okkur fyrir nýjar áskoranir meðal annars í tilefni af innleiðingu nýs löggjafarinnar. Við ætlum að fara yfir nokkur hugtök hvað CERT og CSIRT stendur fyrir. Við ætlum að fara yfir sögu okkar og lagarammann. Við ætlum að fjalla þjónusthópinn, hver hann og hvað hlutverkum CERT-IS gegnir og hvernig við ætlum að byggja upp, hvað við höfum gert og hvernig við stefnum að byggja upp í nánustu framtíð og enda á nokkrum dæmum þjónustur sem að CERT-IS veitir og kemur til með þetta. Og skyldu kynning, ég ætla ekki að orðleggja það, ég heiti Kristján, eins og Þorleifur kynnti mig á, ég fagstjóri öryggi og með mér situr Unnur Kristín sem fagstjóri sameiningar net- og upplýsingaöryggis hjá Póst og fjarskiptastofnunar. Og við skulum bara mynda okkur í að ræða aðeins skammstafanir. Skammstafunum mikið fleygt yfir heimi, við skulum bara ræða hvað þessi stendur fyrir. Ég gef ráð fyrir að mörg eitthvað viti nú þegar, en við skulum ræða aðeins. Og CERT stendur fyrir Computer Emergency Response Team. Og þetta svona heiti sem notað fyrir viðbragðshópa á sviði tölvu og netöryggis. Þetta allt gamalt hugtak. Upphaflega komið frá Carnegie Mellon sem eiga vörumerkið og við höfum þetta leyfi til að nota þetta vörumerki. En það sem mikilvægt í þessari skammstöfun að CERT-IS viðbragðsteymi og það þarf að vera skipulagt sem viðbragðsteymi. Og það akkúrat þannig sem við erum að byggja upp í okkar starfsemi. Og CERT samheiti við CSIRT. Og þá getum við spurt hvað nú CSIRT. Það önnur skammstöfun og samheiti við CERT, Computer Security Incident Response Team. Aftur kemur þetta response hlutverk. En nú skulum við fara yfir hvað CSIRT gera. Og það vill svo til að það ekki neitt einhlítt hlutverk á hvað CSIRT Sum CSIRT stofnuð innan fyrirtækis eða rekstrareiningar og ég tók hérna handahófi bara úr lista First sem alþjóðleg samtök viðbragðsaðila. Þannig dæmi Adidas CSIRT sem áhættulega sinna öryggisatvikum innan síns fyrirtækis. Og sum CSIRT á vegum ákveðna geira og vill svo til að á eftir talar Margrét Rám frá CERT sem sektor-CERT eða geira-CERT getur við kallað íslensku fyrir raforkugeirann í Noregi. Sum CERT þjóðarteymi sem ætlað að vinna af almennu netöryggi þjóðarinnar í þeirri meiningu að hjálpa almenningi, litlu fyrirtækjum og allt upp í mikilvæga innviði stundum. Önnur fókusir á mikilvæga innviði sem slíka og svona efra lag þjóðfélags eða svo mætti orða. Og lokum mætti nefna dæmi svona varnarmála við teymi sem að hlutast til afskipti, við getum bara sagt njósnara. Það annarra þjóðríkja sem að sælast eftir upplýsingum eða leyndarmálum. Og hvar við nú stödd sem þjóðarsætti CERT-IS? Við höfum ákveðið hlutverk sem að vinna almennu netöryggi þjóðarinnar, kemur inn á það eftir. En við erum fyrst og fremst hér. Við erum að stuðla af öryggi mikilvægra innviða og það undirstrikað núna með nýs löggjöfinni. En það sem ég ætla að segja skipti að það sem að allir þessir hópar CERT sveita sameiginlegt ákveðið sameiginlegt tungumál, sameiginlegar hefðir, varðandi upplýsingamiðlun og
trúnað og annað. Þannig að þó að við séum svona gegnum mismunandi hlutverkum eftir hvar við erum staðsetti í stjórnkerfinu, þá tölum við samt sama málið og höfum sömu hefðirnar. Og að því sögðu það ætla ég að gefa henni Unnur Kristín orðið. Skiptur svona. Já, góðan daginn. Unnur Kristín heiti ég, eins og Kristján sagði, og er lagfræðingur hjá Póst og fjarskiptastofnunar. Ég ætlaði svona aðeins að fara örstuttum orðum yfir lagaramma sem að CERT-IS starfar eftir, hvenær hann kom inn í lög og hvaða breytingum hann er að taka núna. En í rauninni var það árið 2013 sem að voru gerðar breytingar á fjarskiptalögum, þar sem að fyrst var kveðið á starfsemi CERT-IS eða netöryggi sveitar Póst og fjarskiptastofnunar. Í kjölfar lagasetninganna var svo sett svolítið ítarleg reglugerð málefni sveitarinnar og sveitin í rauninni formlega stofnuð. Þessi breytingalög sem samþykkt voru 2013, þau byggja ekki með beinum hætti á neinum tilskipunum eða reglugerðum frá Evrópusambandinu, heldur var í rauninni að frumkvæði íslenskra stjórnvalda þá. Þjónustuhópurinn eða þetta lögbundna hlutverk sem að CERT-IS fékk voru fyrst og fremst gagnvart fjarskiptafyrirtækjum en einnig gagnvart svokölluðum ómissandi upplýsingainnviðum sem áttu að vera í rauninni ákvarðaðir og skilgreinir af ríkislögreglustjóra. En til þess að þessir aðilar féllu undir starfsemi sveitarinnar eða innan þjónustuhóps hennar þurfti að gera sérstaka þjónustusamninga. En það hefur engin samningur verið gerður við slíkan aðila fram til þessa. En það hefur verið gerður einn samningur og hann var við Stjórnarráð Íslands, svokallaðan CERT-samning og hann var undirritaður í janúar 2018. Þannig að netumdæmi sveitarinnar fram til þessa, eða fram til 1. september, hefur verið einungis skipaður fjarskiptafyrirtækjum og svo Stjórnarráð Íslands. En hlutverk CERT-IS hefur þó verið nokkuð skýrt. Og auk þess að vera þessi þjóðartengiliður sem í rauninni felur í þessu þátttöku fyrir Íslands hönd í alþjóðlegu samstarfi átti sveitin að fyrirbyggja og draga úr hættu á netárásum og öðrum öryggisatvikum í netumdæminu eins og kostur og sporna við og lágmarka tjón á ómissandi upplýsingainnviðum sem af slíku kann að hljótast. Þannig átti CERT-IS að aðstoða þjónustuhópinn við forvarnir, leiðbeinunum og styðja við skjót viðbrögð gegn aðsteðjandi hættu. Ef atvik eru útbreitt átti CERT-IS að samhafa aðgerðir innan þjónustuhópsins. Og til að framkvæma þetta hlutverk þá fékk sveitin í raun ákveðnar heimildir til að afla upplýsinga og þar erum við að tala kannski tölfræðilegar upplýsingar umferðarmagn á netinu og annað slíkt, en að öðru leyti hefðu þjónustusamningar kveðið á upplýsingagjöf frá einstökum mikilvægum upplýsingainnviði. Nú eins og svo sem búið að koma fram þá tóku gildi ný lög öryggi net og upplýsingakerfa mikilvægra innviða núna 1. september og það hefur umtalsverð áhrif á starfsemi sveitarinnar. Þessi lög byggja hins vegar á tilskipun Evrópusambandsins frá 2016, svokallaðri NIS-tilskipun. En þó að þessi tilskipun sé sett 2016 þá hefur Evrópusambandið verið umhugað netöryggismáli og hinn stafræna markaðum tölur allangt skeið. En þetta þó í fyrsta skipti sem að sambandið stígur inn með skyldubundið hlutverk CERT-teyma í Evrópu gagnvart svokölluðum mikilvægum innviðum. Í viðauka við tilskipunina eru þar sett fram ákveðin skilyrði fyrir starfsemi sveitanna sem og ákveðin verkefni. Og þessi skilyrði og verkefni skila sér svo inn í hinn nýju NIS-lög gagnvart mikilvægum innviðum. En þessi mikilvægir innviðir, ég ætla nú ekki að fara mörgum orðum það, en það eru aðilar sem teljast vera rekstraraðilar nauðsynlegrar þjónustu á ákveðnum sviðum samfélagsins. Hér erum við að tala bankastarsemi, innviði fjármálamarkaða, heilbrigðisþjónustu, orku, vatns og hitaveitur og stafræn grunnvirki annars vegar og svo veitendur stafrænnar þjónustu hins vegar. Áfram eru fjarskiptafyrirtækin hluti af þjónustuhópi CERT-IS og það eru líka breytingar í farvatninu frá Evrópusambandinu þar sem það kemur inn skylda ólíkt því sem áður var. En það sem kannski mikilvægt að hafa í huga hér að það önnur starfsemi eða hlutverk CERT-IS sem þjóðartengiliðs eru áfram sett af frumkvæði íslenskra stjórnvalda. Og því getur CERT-IS hér haft víðtækara hlutverk
gagnvart netógnum og öryggisatvikum heldur en einungis gagnvart þeim aðilum sem falla undir NIS-lögin. Og svona þessu farið víða í Evrópu og flest öllum stöðum í Evrópu þar sem að þjóðar CERT hafa mjög umfangsmikið hlutverk og í rauninni mun víðtækar heldur en það sem NIS-tilskipunin eða NIS-lögin hér kveða á. En sem dæmi hvernig þetta endurspeglast í hinum nýju lögum, þá má nefna að það er búið að gera skyldu þennan CERT samning við Stjórnarráð Íslands. CERT-IS mun bjóða opinberum stofnunum hér á landi sérstaklega að gera samninga við sveitina og taka við og eftir atvikum bregðast við upplýsingum og tilkynningum frá innlendum og erlendum samstarfsaðilum og við hafa ákveðið hlutverk innan netumdæmis Íslands. En það eru þessir aðilar sem eru hæleitaðir hér, þessi rekstraraðilar þjónustu, veitendur stafrænnar þjónustu og fjarskiptafyrirtæki sem eru nú á grundvelli Evrópulöggjafar orðnir lögbundnir hluti þjónustuhóps CERT sveitarinnar. Aðeins hlutverk og heimildir, örstuð. Í grunninn má nú segja að hlutverk CERT-IS sé í rauninni efnislega sambærilegt og hefur verið fram til þessa. Það er að fyrirbyggja og draga úr hættu á netárásum og öðrum öryggisatvikum í netumdæmi Íslands eins og kostur og sporna við og lágmarka tjón á fjarskiptamarkaði og hjá mikilvægum innviðum. Þetta er mjög sambærilegt stef og ég fór með hérna áðan og hefur ekki breyst. Það er hins vegar grundvallarbreyting að nú eru allir þessir aðilar orðnir að þessum lögbundna þjónustuhópi ólíkt því sem áður var. Það er því ekki nauðsynlegt að gera sérstakan samning við sveitina til þess að falla innan þjónustuhópsins þó vissulega séu heimildir til að gera mun ítarlegri þjónustusamninga við þá. En það að vera felldur í þjónustuhópinn felst að þeim ber skylda eða aðilum ber skylda að tilkynna alvarlega áhættu og atvik sem ógnað getur öryggi netupplýsingakerfa þeirra. Þeir verða líka hluti af sviðshópum CERT-IS þar sem tæknileg samvinna og upplýsingaskipti fara fram. En þessir aðilar fá ákveðin ávinning og auðvitað líka þessu lögbundna samstarfi því CERT-teyminu er ætlað að miðla upplýsingum sem það býr yfir og öðlast á grundvelli stöðu sinnar sem þjóðartengiliðs til aðila einmitt til þess að fyrirbyggja og draga úr hættu á árásum. Þá skal CERT eins og Kristján hefur komið inn aðstoða við viðbrögð við ógnuð og samhæfa aðgerðir milli mismunandi þjónustöpa þegar alvarlega áhættu eða atvik er að ræða. Og til þess að framkvæma þetta og í rauninni að tryggja sveitinni bestu faglegar forsendur á hverjum tíma til þess að bregðast við, þá gerðar ákveðnar breytingar og settar inn ákveðnar heimildir varðandi upplýsingaöflun sem eru rauninni nú nýjinn í lögunum. Þessar breytingar á umfangi og starfsemi sveitarinnar kalla auðvitað á það að það verið sett ný heildarreglugerð málefni sveitarinnar og sú endurskoðun stendur yfir núna. Takk fyrir. Já. Takk fyrir. Það sé að renna hérna yfir nokkrar vörður í nútíð og framtíð og við erum búin að fara vel yfir fortíðina svona reglugerðarlega. En við erum búin að vera til frá 2013 formulega og reyndar byrjaðum með starfsemi 2012 og jafnvel fyrr. Heimildir ber ekki alveg saman en við höfum verið aðili að stýrihópi Nordic CERT Corporation eða NCC síðan 2012. Nýjasta varðan First vottunin okkar sem fengum í febrúar 2019, First eru alþjóðleg samtök og þetta var tiltölulega formulega ferli sem fórum í gegnum og fyrsta alþjóðlega viðurkenningin á okkar starfsemi. Það sem við erum stödd núna í vegferðinni innleiðing NIS tilskipunarinnar sem slíkra í okkar starfsemi og það verkefni hefur staðið yfir allt þetta ár og reynda byrjaði á síðasta ári. Og það sem við erum að gera akkurat núna að innleiða nýja starfsemi sem við ræði aðeins á eftir. En næsta mikilvæga varðan önnur alþjóðleg vottun sem við förum í vonandi strax í upphafi næsta árs. Það samtök sem þetta Trusted Introducer, önnur alþjóðasamtök sem við komum til með að sækjum fulla aðild að og fá vottun ef allt gengur orkum. Framtíðarvörður eftir það eru meðal annars ISO vottun sem við gerum ráð fyrir að gangi gegn í mars á næsta ári og stakkun á húsnæði og náttúrulega áframhaldandi mönnun
koma því örlítið síðar. En þjónustufókur CERT-IS fer stækkandi eins og Unnur lýsti vel í rétt áðan. Fyrsta lagi erum við ennþá þjóðatengiliður, sem National Point of Contact, sem því að við berum ákveðna ábyrgð gagnvart IP-tölum á Íslandi eða kerfum sem er á netinu á Íslandi. Formlega séð þetta IP-tölum sem hefur verið úthlutað til íslenskra lögaðila. Kem aðeins betur að því eftir nákvæmlega hvað við gerum fyrir þessa aðila. En meginþunginn í okkar starfsemi eru sjálfsögðu á hinu skilgreinda þjónustufólk sem eru skráð fjarskiptafyrirtæki og það er alveg frá 2013 með lögum um fjarskipti og hinni eldri reglugerðinni, eða þeirri sem nú í gildi. Stjórnarráð Íslands, sú starfsemi byrjaði 2018 með GÁSET-samningi og heldur áfram núna með innleiðingunni. Og frá 1. september síðastliðnu þá er það mikilvægir innviðir eins og þeir eru skilgreindir af viðkomandi eftirlitsstjórnvöldum. Við sjáum þarna á myndinni til hægri, væntanlega. Með bleiku eru geirarnir og viðkomandi eftirlitsstofnanir sem að stýra þeim. Okkar snertiflötu við fyrirtæki í geirunum náttúrulega bara við hvern og einn fyrir sig ef atvik eða áhætta stafar að þeim, en líka í gegnum svoleiðis sviðshópa sem að Unnur reyndar fjallaði áðan líka. Við skulum ekki orðleggja það. En hvaða þjónustu veita CERT sveitar eins og CERT-IS? Við fundum ekki upp þjónustu framboð CERT. Það er klassísk skilgreining á því og ein af þeim er sett fram í þessari bók sem við tók hérna skjáskot af sem er svo fyrsta sem að formlega setja fram aðferðafræði CSIRT sveita. Þetta er frá Carnegie Mellon. En svona gróflega flokkað eru þjónustanir þessar þrjár, þrír stólpar. Það er viðbragðs þjónusta, ef öryggisatvik á sér stað, þá þarf að bregðast við því að áhætta stafar af einhverjum einum aðila. Það þarf að bregðast því með skilvirkum hætti, fyrirbyggjandi aðgerðir, hvað getur gert til að koma í veg fyrir öryggisatvik eigi sér stað eða verði alvarleg. Og svo þriðji flokkurinn svona blandi í pokar svolítið, en svo þjónusta sem að við komum til með að leggja áherslu á það er svona samfélagsleg, hvað við getum gert öryggissamfélagið í heildina. Okay. Og að þjónustu framboð sem við ætlum að leggja áherslu á, ég ætla bara að setja fram með almennum orðum. Fyrir skilgreinda þjónustufókar þá ætlum við að vinna í fyrirbyggjandi aðgerðum. Við ætlum að veita ráðgjöf, fræðslu, eiga samtalið, gera það sem það þarf að gera til þess að reyna að koma í veg fyrir að öryggisatvik eigi sér stað og ef þau eigi sér stað þau verði minna alvarleg. Við ætlum að styðja þjónustufópinn í öryggisatvikum ef að uppkoma. Það er bæði alvarleg atvik sem eru tilkynningarskyld samkvæmt NIS-löggjöfinni og minna alvarleg atvik. Þegar að stóra atvik eigi sér stað þá er eitt mikilvægasta hlutverk okkar sem þjóða CERT-teymis er að stuðla að samræmingu aðgerðum. Við erum ekki endilega þeir sem að snúa tökkunum og vinna í kerfunum, það er þvert á móti þeir sem eru í atvikinu sjálfu, en við eigum hlutverk í því að samræma aðgerðir og passa upp á upplýsingaflæði rétt á milli aðeila. Og það kom að því líka eftir, en við þurfum að eiga samstarf með öðrum viðbragðsaðilum, samanber almannavörnum og eftirlitsstjórnvöldunum ef að svo ber undir. Við berum ákveðna ábyrgð gagnvart íslensku netlögsögunni og við getum bara orðað með almennum hætti eins og það stendur þarna að stuðla almennri netheilsu með fyrirbyggjandi aðgerðum og stuðla úrlausn tilkynnt atvika. Og fyrir samfélagið að við ætlum að stuðla að uppbyggingu þekkingar þannig að verði bara breiðari grunnur þekkingar að þekking og viðbúnaður stórra sem smárra að gera internetið í heildina að öruggara fyrir þjónustufópinn jafnt sem einstaklinga. Við eigum aðild að netöryggi.is og við komum til með að nýta hana talsvert meira í framtíðinni til þess að koma skilaboðum framfæri við almenning og smærri fyrirtæki. Og áherslur okkar
setjum bara fram aftur með svona frekar almennum orðum, en við viljum fyrirbyggja öryggisatvik frekar en að bregðast við þeim. Ef öryggisatvik kemur upp, þá viljum við styðja þjónustahópinn í skilvirkum vinnubrögðum til að bregðast við þeim og þar á meðal miðlun upplýsinga öryggisatvik með hröðum en þó ábyrgum hætti. Ég ræði það aðeins betur eftir hvað ábyrg miðlun. Og fjórða lagi styðja samfélagið í heildina. En hvað gerir CERT-IS? Orðum aðeins þessi markmið í einfaldar orðum. Við getum sem við sagt að við séum svolítið eins og slökkvilið, að við viljum helst ekki að eldurinn komi upp, það var alls ekki, við viljum fyrirbyggja það eins og mögulegt er. Ef eldurinn kemur upp þá bregðumst við því með að gera okkar til þess að minnka logana. Við viljum fræða, fyrirbyggja, við viljum draga úr skaða, við viljum stuðla og úrlausn. Og hvað gerir CERT-IS ekki? Það er líka mikilvægt. Við erum ekki eftirlitsstofnun. Við erum reyndar staðsett innan Póst og fjarskiptastofnunar sem eftirlitsstjórnvald, en það eru Kínamúrar sem hafa verið frá upphafi á milli okkar sem starfsmanna, og Unnur sitji hérna 2 metrar frá mér, þá samt Kínamúr á milli okkar. Og þessi Kínamúrar verða undirstrikaðir í nýrri reglugerð. Þannig að það er ekki okkar hlutverk að mæta staðinn og með tékklista og ganga skugga hvort að varnir eru samkvæmt bestu venjum eða eitthvað slíkt. Það er eftirlitsstjórnvaldi sem sjá það. Við rannsökum ekki glæpi sem slíka innan sviga. Nú er það þannig að hugtakið tölvuglæpur og öryggisatvik er oft notað næstu í sömu setningunni. Þannig að í sömu tilvikum tökum rannsóknir eða slíkt á náttúrulega tölvuglæpa að ræða, en það er líka tölvuöryggisatvik, þannig að vissulega komum við að því að rannsaka slík atvik og bregðast við þeim. En við erum ekki í rannsóknum glæpa eða sækja einhverja til saka, þannig að við erum ekki í að finna gerandann sem slíka. Ef við finnum IP-tölu gerandans þá komum við að framfæri að þessi IP-tala láti að sinni hegðun, en við erum ekki að finna einstaklinginu bak við IP-tölunum, það er hlutverk lögum. Og við erum ekki varnarmálalega miðað CERT. Við erum ekki í svona stundum kallað APT-rannsóknir eða svona varnarmálalegum verkefnum. Okkar hlutverk í þeim er ef við komumst eða ef við þurfum að vinna í einhverjum upplýsingum sem að tengjast varnarmálum, koma því að framfæri við hlutverk og þjónustahópi og að gera við það. Við erum ekki í því að rannsaka slík mál. Ekki sem stendur að ég næsta. Skiptum aðeins yfir að skoða ytri kröfur. Af hverju erum við að byggja upp í okkar starfsemi? Það er fyrsta lagi lögum öryggi, netöryggiskerfi, mikilvægra innviða, og það ræði þau mjög vel, og við þurfum að sinna þörfum nýrra þjónustahópa. Það eru tugir aðeins sem bætast þeirri þjónustahóp, þannig að það er talsverð áskorun að bregðast við því. Öðru lagi eru ákveðnar alþjóðlegar kröfur, að væntingar getur orðað þannig til okkar sem CSIRT sveitar. Þannig að við höfum hugsað okkur að standast alþjóðlega samanburð í að fylgja bestu venjum, til dæmis NSA First og Trusted Introducer. Og svo getum nefnt í þriðja lagi eru ákveðnar kröfur sem eru settar fram sem markmið í viðauka 1 í NIS-tilskipun Evrópusambandsins. Og við þurfum að uppfylla þetta eftir bestu getu. Sumt að þessu eru háleit markmið og tekur mörg ár að uppfylla það, en við gerum okkar besta. Þarna er ákvæði til þessum sólarhringsvöktun eða sólarhringsviðveru, allavega tiltækjaleika sveitarinnar, öruggt húsnæði, traust kerfi, þátttöku í CSIRT network. Það er raunverulega ástæða fyrir ég að sýna þetta annex er að við komum til að taka þátt í CSIRT network sem eru evrópsk samtök netöryggisveita sem að þjóðar öryggisveita sem að vinna í þess að NIS-málum eða málaflokki. Og eftir 2 til 3 ár myndi ég ætla að þá ættu þeim vera fullkomlega fit for purpose, vera CERT sem uppfyllir
alþjóðlega kröfur til þess að sinna þessu verkefni sem að umræðir. Nú, það gott að hafa mælanleg markmið og við höfum mælanleg markmið til dæmis í leiðbeiningum ENISA. Á þessu stjörnuríti sjáum við með ljóskaralitnum það sem að kalla basic stig. Basic stig það sem raunverulega skilyrði fyrir að vera tekin inn í CSIRT network eða þessi samtök þjóðar CERT sveita sem að vinna af mismálum. Við vorum hér nóvember 2019 og við hefum ekki gert formlegt svona mat síðan þá, við erum að vinna í því akkurat núna. Við hefum unnið mikið af því að komast upp á basic stigið og byggjum bara spenntið til að sjá hver tölulega niðurstaðan er. Svo getum við sagt að úttektir séu mælanlegt markmið í sjálfu sér og við höfum þegar först og sagði áðan að förum við í Trusted Introducer áttum sem allra fyrst. Og efling í getu náttúrulega frumforsenda. Við erum að tala um risastóra þjónustuhóp meðal það sem við höfum haft fram að þessu. Við höfum verið 2-3 starfsmenn og stóð þjónustu og stjórnunar. Við komum til með að stækka talsvert og við höfum ráðið 3 starfsmenn á þessu ári. Þess að þetta kemur til starfa núna í lok þessa mánaðar. Síðan komum til með að stækka þetta 2 á ári samkvæmt áætlun. Það dugir ekki eitt og sér að ráða starfsfólk og til líka að leggja áherslu á þjálfun. Við komum til með að gera það. Fram til þess að við nýtt okkur námskeiði á SALS, þannig að það búið að stefna frá 2015 að allir starfsmenn taki minnst 1 SALS-námskeið. Og við staðum vel við það, við komum líka til með að nýta okkur aðrar leiðir, til dæmis transit námskeið til reyna, námskeið á ENISA, námskeið á norræna systursveitum okkar og síðast en ekki síst förum við í þjálfarsamstarfi almannavarnir, njóta góðs af þeirra góðu reynslu. Og við getum, við förum að tala um starfsemi CERT-IS, við erum raunverulega bara vinnslulína fyrir upplýsingar. Það er upplýsingar inn, við vinnum úr upplýsingum og við gefum upplýsingaafurðir út. Ég ætla ekki að orðlengja þetta en við getum til dæmis talað um þá tilkynningar inn. Tilkynningar geta verið stórar og geta verið smáar. Skyldu tilkynningar eða hreinlega bara hvað þið hafið séð í eitthvað kerfum síðastliðin mánuðin í tölfræðilega séð. Allt þar á milli. Þetta er gríðarlega mikilvægt til þess að við getum til þess mótað ástandsvitundin okkar og þróað okkar starfsemi innan þessa kassa sem það er. Samskipti við einstaka aðila. Við leggjum bara áherslu á gott samstarf við þjónustofnun á öllum stigum atvikameneðlunar, alveg frá því að atburður er greindur, jafnvel þó þetta sé eitthvað sem er bara einfaldur vírus með gripinu vírusvörn og ekkert meira það að segja, þá getur það verið gagnlegar upplýsingar. Og upp í stóru málin og þá aðstofum við að samræma og vinna atvikinu. Miðlun upplýsinga, eða nokkrum orðum við það. Tilgangur miðlunar er að vinna saman til þess að stuðla bættu viðbúnaði og úrlausn öryggisataka. Og þetta er tiltölulega viðurkennt alþjóðlega núna að miðlun upplýsinga öryggisatök er henni góða, svo framlega sem er gert með ábyrgum hætti. Við settum þarna ágætis áminningu frá MISP. En tilgangur miðlunar til okkar og okkar miðlunar til annara er að samræma aðgerðir innan þjónustofnsins, til dæmis miðla upplýsingum stöðu stórra atvika til annara sem getur verið í hættu, miðla vísum eða indicators og compromise svo aðrir geti varið sig betur. Koma fara viðvörun við þá sem að mögulega getur verið í hættu og svo framvegis. Eftir atvik að stuðla betri undirbúningi í framtíðinni með að læra af atviki og miðla lærdómum. Og aftur þetta er allt samvinna, þetta er samtal í þjónustustofnunum, þannig að þetta er ekki innræða frá okkur. Og sagði áðan að það er vandasamt að miðla upplýsingum öryggisatvik og það er gert með eins miklu trúnaði og mögulegt er. Og við notum, eins og aðra CERT sveitum notum við TLP til þess að gæta trúnaðar. White, green, amber og red.
og það svona nokkurn veginn eins og stendur þarna, ég ætla ekki að lesa það upp. En í prinsipinu við miðlum upplýsingum til þeirra sem þurfa að halda til þess að bregðast við, en í samræmi við óskir eiganda gagnanna. Þannig ef einhver biður okkur að halda einhver í trúnaði, þá höldum við því í trúnaði. Og við erum alltaf að nefna nokkuð dæmi þjónustu framboð okkar. Þannig að fyrirbyggjandi þjónusta þar sem við viljum vera, það er að veita upplýsingar áhættu til þjónustuhópsins. Það geta verið upplýsingar til dæmis nýja veikleika, sérstaklega breytingu á þeirri ógn, til dæmis ef veikleiki er nýttur virkt til árása. Við getum notað upplýsingaveitur til þess að vara ákveðna aðila við hættur sem steðjar að þeim. Þar notum við til dæmis upplýsingaveituna Bitsite akkurat núna, við komum til að nýta mjög fleiri. Náttúrulega virkt samtali í sviðshópanum, gríðarlega mikilvægt þegar þeir komast í gang sem að verður væntanlega snemma í næsta mánuði. Og síðan viðbúnar áætlanir og allt sem að þeim fylgir, það er gríðarlega mikilvægt að eiga plan hvað á að gera þegar að eitthvað ber út af. Og síðan mótun ástandsvitundar. Tölum aðeins ástandsvitund, það er í stórum dráttum það að safna upplýsingum til þess að átta sig á hvað er að gerast í netheimum. Og mér finnst þessi framsetning við okkar finna hjá Traficom var afskaplega myndræn og skemmtileg þegar setja heila bara veðurkort. Það er nálgun sem við komum til með að nýta okkur líka mjög svipað þessu. En til þess að við getum búið til þetta veðurkort þá þurfum við að fá upplýsingar hvað er að gerast hjá ykkur, hvað er að gerast út í heimi og svo við getum sett saman þessa stóra mynd. Ég ætla að nefna nokkur dæmi viðbrögð, ég sýnist ég vera tiltölulega að falla á tíma þannig ég ætla að fara mjög hratt yfir það. En ég talaði nú National Point of Contact mál, það er stundum kallað abuse mál, það er einhver erlendur aðili kvartar undan einhverju hegðun í netinum á Íslandi, til dæmis phishing, erlendsbanka, á hlutverki til að láta hýsingaraðila vita svo hann getur stöðvað starfsemi. Og okkar samskipti, aftur snýst þetta allt samskipti, þau geta verið við ábyrgðaraðilann sjálfan eða við erlend CSIRT-teymi. Smærri atvik, þarna er eldurinn aðeins minni og ef við erum að tala aðila í þjónustuhópi þá náttúrulega erum við sjálfsögðu í samskipti við þann aðila og aðstofum hann eftir því sem að við getum og hann óskar. Og í stærri málum getum við þurft að taka fleiri aðila inn. Ef þetta er eitthvað sem er tilkynningaskylt samkvæmt NIS, þá þurfum við að eiga samtöl við eftirlitsstjórnvöldin. Það er ákveðin upplýsingagjöf sem okkur er skylt að eiga við þau. Og ef það væri gagnastuldur þá væntanlega persónuvernd, en við myndum ekki eiga frumkvæði af því, það er á ábyrgð hvers og eins fyrir sig að eiga samskipti við persónuvernd og síðan getum við komið inn í það samtal. Stór atvik kemur inn okkar hlutverk í samræmingu og samband við almannavarnir og viðbragðsáætlanir koma inn á þessu stigi. Þegar eldurinn er orðið mjög stór og það er eitthvað á landsvísu sem ógnar landinu heilt, samanber ef það væri nýútgáfa af einhverjum þessu vonakræ, þá flækist vefurinn ennþá mikið meira og okkar hlutverk í að miðla upplýsingum og samræma aðgerðir þarna í þessar hringiðu verður enn mikilvægara. Nú að lokum samfélagið, við erum með þessa miðla, við höfum komið að því að halda ráðstefnur, samanber þessa, við höfum haldið fyrirlestur á skí og kennt námskeið og komið til með að gera mun meira af því. En að því sögðu þá er þetta endurinn á mínu máli. Ég hafi ekki farið of langt fram yfir tíma og takk ykkur fyrir. Já, takk fyrir þetta. Gott erindi, Kristján og Unnur. Ég sé ekki að það séu komnar neinar spurningar, en við höfum smá tíma fyrir næsta fyrirlestur. Við langar kannski að skjóta til ykkar að þið getur svarað tiltölulega stutt. Hversu langt er innleiðingin komin og hvernig gengur að
koma á sambandi við þessa rekstraraðila mikilvægra innviða? Innleiðingin komin allvel á veg. Við erum búin að vinna að þessar innleiðingu núna formlega séð allt þetta ár og byrjuðum í fyrra. Samtali við eftirlitsstjórnandinn og geiranæður komið vel af stað. Unnur, getur kannski sagt okkur meira það? Já, samtalið við, ég sé eftirlitshlutann hérna innan Póst og fjarskiptastofnunar og við erum hvort tveggja eftirlitsstjórnvald sem og ráðgefandi samhæfingarstjórnvald í skilningi laga, þessa nýju laga. Við höfum verið í virku samtali við stjórnvöld núna frá því áramót. Við höfum verið í virku samtali við okkar aðila sem munu flokkast sem rekstraraðilar þjónustu fram til þessa. Við höfum jafnframt verið að kynna þetta fyrir hagsmunasamtökum eins og samtökum iðnaðarins, við höfum verið í sambandi við SKÍ og erum núna með fyrirhuga samtal við samtök upplýsingatæknifyrirtækja. Einstaka eftirlitsstjórnvöld hafa einnig óskað eftir að fá okkur í að kynna fyrir sínum innviðum sem við höfum tekið virkan þátt í. Þannig að samtalið langt komið en það mun einungis aukast og vonandi halda áfram að verða betra. Já, takk fyrir það. Og ég held að við látum þetta þá gott heita. Takk aftur fyrir gott erindi. Næstu tveir og síðustu tveir í dag eru erlendir aðilar, þannig að ég ætla að skipta yfir á ensku. We change to English now for next on screen is Margrethe Raum. She's the manager for CERT, the Norwegian CERT for energy, oil, gas and electric, water and wastewater and industrial control system industry. Margrethe, the stage is yours. Yes. Thank you. I will. Is this okay? Are you seeing the screen? Yes. Okay, good. Good afternoon. My name is Margrethe Raum. I am the team leader of CERT. I know there's a lot of text, but it's just to not miss anything for later. We started out as a sector CERT for the energy sector, and in the beginning it was only the DSOs, and the TSO, but later, pretty soon, the water and waste company came and wanted to be in on the same because they had the same issues with the control systems and the vendors. And after that, we've had some industry, Norsk Hydro, may have heard of the incident, and also oil and gas and transportation. And the common denominator is the control systems. So in the beginning, we focused on the control systems, but let's face it, the majority of the incidents happen, they enter through the administrative systems. So we have to consider the totality. We are the point of contact for the constituency, and for the energy and oil and gas, we're the official national point of contact. We do analysis and correlate security incidents. We are not part of the regulator or the authorities, and the good thing about that is that we can forge a constituency of our own, so we can have members in different sectors, and without this being too cumbersome. And also we can share faster, because if we say that this can be shared and the company agrees, we can share it. It doesn't have to become political. We
strive to come up with good proactive measures that are really usable for the constituency, both technical and strategic, and maintain a complete and relevant threat picture. The things I'm going to present today is either part of studying the world threat picture in the critical sectors, or from our own experience. So yeah, we work closely with the national CERT. Mostly side by side. We don't have an obligation to report to the national CERT, but we do, because we think it's important for the national CERT to have a complete threat picture. And we have a mutual support where we do all the vulnerability handling in the control systems. And we alert also everything to them. And we share trainings. We do forensics in control system environments, and they are better on the administrative side. So we collaborate on larger incidents, like, for instance, Norsk Hydro. We have weekly meetings, just short video meetings to update. It was video meeting even before Corona. So this is sort of like this is the political picture, where you see that this was the idea that it was supposed to be one political area or department should have one CERT. It turned out that several had the same issues. So, for instance, we cover at least 2 or 3 departments. It makes us one of the bigger sector CERTs in Norway. We collaborate very closely with the other Nordic countries as well, including the CERT-IS. When I say the intelligence community, it's mostly the Norwegian intelligence community, because it's all tailored to our local purposes. I consider the Nordic threat picture to be quite similar, more than, say, Germany or even the States. So one of the reports is called Focus 2020, where they say that all partners and all chains in delivery or procurement may have interests to do, may have their own interests, and that they do not coincide with your interests. And that the complexity in components, software, and systems makes control measures difficult. We agree, but on the other hand, there has to be some trust in the vendor. When I say vendor, though, I don't mean like Huawei. I mean more like the local vendor of Huawei. So you have to, especially in dealing with the little like weird process control industry, you have to trust them. And whether you trust a producer is more of a political question. But we normally say that if the vendor is legitimate, you should be able to choose out from an economic or political standpoint. So that we don't recommend choosing something that may be, say, illegal by the intelligence community in next year. So you have to be a little pragmatic. They also say that nation-state actors acquire services from private actors to acquire information or acquire access, which means that nation-state actors, competent criminals, and even amateurs, they operate side by side. It creates a very muddled picture and makes it difficult. So doing any credible attribution is at best complicated, which is interesting, as the Norwegian government just went out and said that, pointed to Russia and said, you know, oh, the Russians did this. But that's okay. They have politics to take care of. On our side, we say that the situation is so complicated. Like tools from the NSA and FSB have been leaked.
and doing attribution is too complicated and time-consuming for us, and we don't recommend any of our partners or the constituency to focus too much on this. It's more about the tactics. They also they emphasize this society's dependence on electronic communication and satellite-based services and the dependence on electricity. It sounds like it's made by Captain Obvious, but this is a natural threat picture. And they also emphasize the dependency on international digital infrastructures and value chains. And they see a hybrid threat picture, including strategic acquisitions, investments, and influence operations. And we have seen some of this, and we urge the community to look at that dependency on satellite services and telecom, and increase the resilience. Like, for instance, if you use GPS for either for navigation or for synchronization, time sync, it's important to have a failover that's solid. We realize that these atomic clocks are quite expensive, but it may be worth it. And for telecom services, there are, obviously, look over those. And don't underestimate old-fashioned methods. We've had some interesting incidents where foreign, spies turn up with camera and start mapping out the physical side of like power plants from the outside. And also, we've had some incidents with a traveling group of investment. It was an investment group in new and green energy, and it turned out to be a fake. But and we see that everybody in our organization are targets. It's I'll get back to that, but that's everything from the CEO to students. So new technology opens up a wider attack surface. This is, of course, very much, it's directed towards like the operational technology. They have since there's a shift in technology there. But this technology also allows for better monitoring, and which should be good news. It's a question of vendor making the right demands to the vendor. Mergers and acquisitions introduce vulnerable transit phases. I don't know about Iceland, but in Norway there are a lot of mergers going on, and during this phase where you have parallel systems that are supposed to be secured by the same organization is complicated. And controlling the vendors is becoming increasingly complicated and important, which is not a good combination. So back to, excuse me, not Corona. We've seen attackers going directly to like the head of the operations center. They know their name, exactly what they do, what kind of systems they run. And that's that can be picked up often from LinkedIn. So you can't say that people shouldn't use LinkedIn, but it's you just have to be, they have to be aware that this may happen. Project managers or students, and students is a really vulnerable point, because you can have them in on, like, they do a master or PhD on a technical area, but they have to look into a sensitive part of the documentation. They may be the target.
As for, I know that many talk about insider threats. We don't see that as one of the larger threats. I mean, if you look at people making mistakes, that's one thing, but malicious insider threats we usually don't have. And we did have one recently, but at that point, he wasn't disgruntled. He was highly trusted. If they decide to stab you in the back, you don't really stand a chance. So yeah, it's better to keep a trusted environment. Most people will be like it better at work and just don't be disgruntled. There is definitely an upswing in supply chain attacks, both through suppliers of services and of infrastructure. We've handled several cases with this last year. We see that sometimes customer data is held hostage through vendors. So if a vendor has all your documentation and your documentation becomes what's encrypted and uploaded to some site on the dark web. We have had leaks with little or no control from the vendor side on what has been accessed or downloaded. I've seen a end report of an attack that concluded that due to the lack of logs, it was impossible to say whether this data had been exfiltrated or not. I don't know what to say. I know what to say, but I'm not going to say it here. So it's difficult to audit or sufficiently control a vendor's claims. All of a sudden, a vendor may have outsourced and forgotten to tell about it. And you can't really tell from the outside that they have outsourced part of their services. So from a survey, 50% had a regime to audit the vendor, but only 10% trusted the regime. There's a lot of ransomware. It's often the last stage of a several stage attack, like the Hydro attack. The original attacker may just resell the network access to others. And the network access may be used first to steal data, steal user logins or email accounts for later use, install backdoors, or use the access as a stepping stone to attack other companies. That did happen in the Hydro attack. And the very last thing was, encrypt everything and leave the sinking ship. There are ransomware families that also target process control systems. This is to cripple the most critical functions, of course. It's pretty standardized, and it's not, unless you have very insecure systems, it's not very likely that they will hit some of the systems, but it kind of shows the intent. Which is worrying. And it's much more expensive to pay a ransom than to ignore it. The reason being that there is no guarantee that you'll get your data back, although most actually do decrypt because, or else they get a bad reputation. But what you definitely isn't, you're not guaranteed is that the attacker don't keep a copy of the data or that the attacker don't leave a backdoor. Most of them probably do. So you have to do the same thing anyway. You have to reinstall everything. So the only reason to do that would be if you don't have backup. So backup, offline backup. Paying ransom is also supporting criminals and terrorists, and it harms the reputation, customer or society trust. And it may actually be illegal. I've seen the discussion both in the States and in Norway, and probably other countries, from lawyers that say that this supporting terrorists is illegal, and this may be considered that. See a lot of phishing. Attackers exploit the situation, like people's hunger to read about COVID-19, the Home Office, right here,
where the administrative procedures may fail. We have a lot of smaller companies in our constituency where normally if there was a bill, somebody would just, stick the head out the door and say, did you send me a bill of such and such? And people say, no, okay, it's probably phishing then, but that doesn't work now. So I think mainly the smaller companies have suffered from this, but also bigger. And they aim to steal username, passwords, Office 365, Outlook, well, the usual. There are targeted campaigns and two-phase attacks, like from, we've seen compromised companies within like the trusted circle, vendors, and all they do is get one account and then they start to send and try to get more. And all standard detection will fail eventually. One has to think more generic. So some say that, the attackers, we have to think of everything. They are more pointed to a certain vulnerability. On the other hand, we know how the picture is supposed to look, and they don't. So small mistake, and we should be able to see them. We've seen a high level of break-in attempts through internet exposed services. We've had loads of compromises of Citrix, the SALT framework, some on VPN Pulse, and Exchange. There's a very short interval from the publication of the vulnerability until the scan or attack is a fact. And it often starts automated. Again, back to the vendor control, very important. They have to step up their game, because we have a lot of outsourcing, especially the smaller companies, and the outsourcing vendor has to be the one to do this. So we alert the vendors directly. That's a deal we have made with our constituency. And an attacker can very well be present inside the network for months. We see that again and again. Even North Hydro, but most are present for a long time. In COVID-19 or in Corona times, how there are issues around how security updates are implemented, whether software operating systems are upgraded in remote offices or home offices. So for the smaller companies, there were actually been a few that implement drive-by upgrades. So people will take their computers and just drive up to, and there was a small office outside the building. If you have done that, and that's creative, that's going to get cold very soon. And all exposed services must offer multi-factor authentication. We've seen some try to move a service to a non-standard port. That's not at all an effective security measure. And remote workers should even be on the inside or in a non-trust scenario. We also emphasize the encryption of hard drives, and that's because when you turn it off, when you turn your computer off and you have an encrypted hard drive, that's a fairly good insurance, because decrypting that is not for the everyday theft. There is some targeting. We have attackers that try to enter via all kinds of equipment, like switches or even converters. Some actors that have introduced, as I mentioned, some operational functionality in malware. And there, nobody is totally isolated. Back to regulating vendor access is key. The vector of USB is not dead at all. We've had both accidental infections by USB, and also the traveling group I was talking about. They had a laptop with a presentation and a USB stick. Well, they didn't mention the USB stick until they tried showing it, and it didn't work.
said, "Oh, fortunately, I have the presentation on the USB stick," and that worked. Not only did it work in Norway, it also worked in Sweden and Denmark and Finland, and we lost the trail of the traveling group. We alerted the CERT EU, not that we're part of them, but we realized that they were heading for the central EU, and yeah, I don't know what this ended up with, but it was definitely something fishy about that USB stick. But we urge all our constituency to look at inventory, telemetry, and transparency into systems, using existing logging and monitoring of processes. Some of the break-ins have just shown subtle changes or deviations, like more network traffic or processor usage, and that has saved a couple of companies. We need to protect all the systems, all the administrative systems, the support systems like heat and ventilation and all that, and physical access systems, vendor access, transport, logistics, and producers. And it's all for at least power companies. This is like logistics is an important part. You want to know where your people are, because you need to have someone out in the field to repair something, or you have a fleet of cars or other ways of transport. We've had some break-ins with actors connected to the market, balance, and pricing. It's been, well, for instance, the NSOE. That's European network of TSOs. So far, they're expanding, and all these actors. They have one in Great Britain as well, and some more economic functions. They all claim that attackers haven't reached their core systems, but there's no proof. There's little information on the extent of the leaks. So protecting, because even if they can't do anything physical to the systems, they may have someone in the database. They have videos of meetings or recordings of meetings, and they have lists of who works on which projects, and this makes it important to for years and years check all the traffic from these partners. These kind of partners are often ignored in the bigger picture, but they're becoming an increasingly important and vulnerable party. I know that Iceland isn't in the same balancing network, but it's and if you don't know what that is, just it's a power thing. But still, there's a collaboration close enough that you probably there's probably a lot of information about the Icelandic market in these with these vendors. So I mentioned that time from vulnerability release to attack is decreasing dramatically, and the first round is often automated. We must not only update but also audit the results, because we've seen some vendors that lie. We had a pretty nasty break-in a company where
it was a combination of change management, where the vendor, the infrastructure vendor, said that everything was under control, and then they opened 2 things in the firewall at once that let them open, and in a combination with the infrastructure vendor not being completely truthful about the patch level of the servers, left the company vulnerable to one of the wormable older vulnerabilities. Can't think of the name at the moment. And when introducing security measures, there should be no exceptions, no legacy access. Incidents lately have proved this. The Norwegian government, where there was I was a little surprised when this incident happened, because I was pretty sure they had 2-factor authentication. They did. They also had a legacy logon regime. So that's and I think we're in crazy times right now. We've tried to look at why there is so much fraud right now. And fraud always increases in recessions. This is, if you look at statistics back to the beginning of, beginning of the 1929, you see that every time there's a recession, there's more fraud. And right now you have more technically updated people that are affected, and that could be one of the answers to why there's more variation, because it's not only a change in the victim scenario, as I mentioned, the Corona times, but also in the attacker sphere. Old vulnerabilities are still very popular. It's the most popular vulnerabilities. And since the attackers are plentiful and varied, we really need to up our game. Criminals become better at collaboration and use each other's competence, and we should learn from this and think more, be more creative. It shouldn't be, oh no, this is my Mayday, stay away. You should allow for people who have experience in a certain area to help. And that's one of the issues with the politically appointed CERTs, in my opinion, is that sometimes they're just only that. In some of our sectors, we have a lot of tiny CERTs or CSIRTs, and work together instead of every CERT doing the exact same thing. I think we would get a better picture. I think the fact that we have been allowed to actually work on industrial control systems or industrial control system industry instead of just energy is a great advantage. I'm a little amazed, and I'm not sure. I'm hoping it will last. The amount of reconnaissance will definitely increase, and it's essential to be able to tell whether data has been exfiltrated and what data has been exfiltrated. Because if you don't, you can't really do a risk assessment. And a logging framework should facilitate creating such metrics. So you don't get what you expect, you get what you inspect. I think that's it. Yeah. Are there any questions? Thank you, Margreta. I don't see any questions at the moment, but I'd like to ask one myself, if I may. Yeah. You mentioned in the beginning that you have cooperation with the
Norwegian national CERT. My question is, do you have cooperation with CSIRT teams in other critical infrastructures in Norway? Yes, very good question. The cooperation with the other larger sector CSIRTs in Norway is more active than with the national CSIRT. The reason being that the national CSIRT has a lot of tasks that's being the national point of contact for, say, government and in the national network doesn't leave as much time for operational questions as we do with the others. So we have a full sharing regime with the Nordic financial CERT, with the healthcare CSIRT, and with the telecom CSIRT, and educational. We are the only ones that have, say, a constituency that only speaks English, though. So whenever we get an alert from them, we translate it, which is a surprising amount of work, but we're getting faster. So yeah, I think we share with the CERT-IS. Pretty much all alerts, I believe. Yes, I'm aware of that. Thank you for that. Yep. Okay, I don't see any questions still. So I'd like to thank you, Margreta. Rome, I think I got it right now. Yes, perfect. Thank you very much for your very interesting and next we will have the honor of introducing Colonel Peter Knudstad, who is head of the Danish CSIRT, which was established as part of the Danish Center for Cybersecurity in 2018. Peter will introduce the Danish National CSIRT, its tasks and capability. And having said that, I'd like to welcome you, Peter. But maybe a quick question before you start. I noted you posted in the chat sector in the conference that everyone should ask a question to the CISO. Do we have an isolated backup copy of the company's Networks Active Directory? I'm guessing this is something that you would like to. Ég vona að ykkur hafi þótt þetta spennandi og upplýsandi og mér að minnsta kosti. Ég minni á ráðstefnuna sem á miðvikudaginn klukkan 1. Þar eru 3 fyrirlesarar, mjög spennandi efni og þar fókusinn á tæki og tól sem hægt að nýta til varnar í netöryggis. Þannig að ég hvet ykkur til að taka þátt þangað til. Takk fyrir daginn í dag. Sjáumst á miðvikudaginn.